Iti damag showbiz. Pinarita niyan da Iya Villania ken ti asawa na ni Drew Arellano nga gayayam ti Roblox. Dagiti anak da kalpasan anadlaw da iti panagbaliw ti galad ken panagbutbuteng da gapu iti linaon tay ayam. Sigon ken ni Iya nagbalin nga emotional ken nariga ta kontrolen dagiti ubing ti bagida no ikatenda ti ayam isuan nang ipatungpalnan iti may sabulan a gadget break ket inikatdan ti Roblox. Inalukoy na met dagiti daduma naganak asan da ngagdudu nga ipari ti may sangay ayam no ti pagarup daket makapadakes kadagiti anak da. Kabayatan na ikun-konsidera ti Cybercrime Investigation and Coordinating Center ti nationwide man ti Roblox gapu kadagiti issue ti kinatalged dagiti ubing. Daytay ti damag showbiz para iti Bombo News and Views. Dayto ni Bombo Junari Sabal Alcartado and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.